Whaatala whaatu, I le nei tai au, tātou aleanga e peo na masaniai fo I le nei aso sā, whaale susuru leile la I San Francisco nei ia e. O le tātou autu o lo tātou iei pea le nei vai tau o le salamo o e o ae, a psalm of ascent, a o le tātou autu, e ama tātou I la sale nei, la so tolu mati lua fesfuluiva, se ia o la sto na I le aso iva. Malu maleleoa, calm and quiet. O tātou tus fai taula. I le neasa, o le salamo se lau tolu sumatasi. Salamo se lau so tolu sutasi. Ia lela lau fai taua wana tolu fai upo. Ia whapela. Leli ie, ua ou le loto whaama waluma. Ua le whaasia sia o mata. O te le masani ma mea whaasia sili. Ma mea ua sili o na whaingataa ia teau. E moni, na o fifile mu ma o whaalolongo whaapei o le tama ua te ama le susu o lona tina. Ua tusa ma le tama ua te ama le susu. Ia whaamoe moe Israelu I le alii, e amata mai nei lava e o I le whaavavau. O le autu o le tātou tus whaitau po le neia sa malolo ma toe fuatai. Ma toe fuatai. Ia rest and resonance. O le tangata matua e masani a ona. Moe miti pe iei ia ni mefu ia e sili atu ele I o iei lo na malosi. E tau mawhaina te o iei e pe fuela ta mai titi a onga e nau le a onga. Ia e masani a ona tau wivi a maual bachelor. A uma le tau wivi maual bachelor, tau wivi le master, tau wivi le doctor. E whapena fo I le telo tangata e nau e ia faise me sili mo le ainga a mata le fale apa so o mal fal palangi fa tau le tavale e fo ina I fa to anga ele ngata ina fa to le eka tasi ya to so atu mo to tala atu tua ia a mata ina manu palangi e lua mal fa mo ia mo ni manu palangi se tele o le o pui o le tala no ia le fa salamo fo nei fa mai o fi le mu ua o le manao I mea titele, ua le ia te hao fo I le whaasia ma le mita vale, ua le o ia te hao fo I le nau I le mea tinga, ia wa o mea umaia a maua tinga le suenga o mea mau o mea whaingitai, a whamari whaisalam, pea o le tau mai titi whaato a te amal susu, o le ata oto I lima o lo tina. E tina ne nofo ai lunga tamo e I sau, nofo I lima o le tina, o le malo longa e matua mata ngō fie, o le malo longa e siri atu. Nai lo le tele o mea o lo tumua I le lalolangi le nei, le whealua ia, e le ia ma se tā mai titi vo nei tā te wheiloa ia, a mi sa te mai tila iti o whamai, se o lo ke popo le a po o le ala o mea ai tai au. Ia wal mena anona matua e whai, o alme fai el WTG o le tomoe sau ai sau ta ele sau moe ia o I WTG fato ate amal susu to tolo atu I to tolo ai sau to I lima ma vai o lontina o le ma nei io falling o le pepe vol nei ai ta oto file mu le ai ma se me popole ai le lalolangi atoa ma me o tumua e fewa ia ta vale luma fale felele ia e vale luma fe tolofia e ia me ola I autafa fe tamo e ai solo le tai fau tono fale ai ta oto le ia le pepe I limo lo le tina le ai ama se me popole ai ia pea o upo Lion King hatuna matata no worries ta oto fale leia ono fai mai lola ia le o le fai salamo I le ia Israelu ia uto fa moe I le atua Israelu fa moe I le atua la le winga o le mea tato nofo me tato moe ma tato a le pole se mea le ai o le tangata nga lue ma le nganga o lo malo loi a ao le atua le ai ama se mea popole pe fau nei o tae au al watu o malepe e le whaanga e tia lo nanga e le ita e fifi le mu aisea
o lo ta oto mafana lona fa moe ile tu e ele to ina fa pe watu le siaso tau mafai atuale ta mai fale le tau fai atua e la tu le siaso o malep tau fai la tu le siaso o le lo po e fo wala ko sua lalo ia fefelo to e sui lo to ina ia fai ngole o fale umai wa mana ia tu nai lo le mena ia mo ai le nei a te mi uma ia ana nisi tangata ia ai o fa pe ka kia lo a ko feia ai to a file mo wale to ina ia a le tua ia mo fa pe ane pe yo afionga le tua e tupu me uma mo le manuia o ila to o e fa moe ile ali ia fa pe fo si to ina fo le o Thomas Edison wa o ile sa faia ile le na mo wale mta wila ia mo te le o si mo me na ia fausia ho le ia wo le si aso wa watu lona grandson wa mule warehouse al toina ia la ye ma me mas ko inga nga faia ia nga inventions me na ia fausia ho nei o popole le grandson ta mo e solo su el toina po fe ia te o perfect ia la tu la mo le ia toina e to kwempa wa mule warehouse ia fa me le upol toina ia alo mo kai au foi ka o ko fa pe fa pe le nganga le tanga te malo lo ile tua ele se to ilalo ele se tinga ele se ona unosi fua fai le me ngata lo mo fai ia le mau ai lo nganga la ma pe a ele olo ai tau no atu le olo o mau le nganga malo lo le nganga a ele me te mo faia ia umale aso ona fa pelea ia fa fetai le tua ele maros wa e o mai a fai fo e wo uma ele ia fa mai le malo lo le lo nganga ia ao lo tua malo fa mo i lo tua ia ona e fa pe ane le au ona le au nga i mato pena fa pe fe e ona fa ngofie pena fa pe fe ona mafai e Yesu Keriso ona amole sa tauro ma ia ono sa ia le ta ma ia mafai ona ia fa mangalo atu i tangata o ena ita ia te ia ma fa sa tauro ia te pau wale tali ona olo malo lo le leilo na nganga i a ao lo na tama fa mea ia le faia lo loto a o lo finangaro o upu ale atali o lo malo lo mata oto le leilo na fa moe i a ao lo na tama e peise i o le tama titi wa te amale susu ia fa peo na tato fa moe i lo tato wali tato ngaru due mo atina e ai o le atua o lo o iai lo ta fa moe ia manui tele ia le neiva yaso wa amatalia so i fua ono Yesu. Amen.